Komisi kampaña husi kandidatu númeru sorteiu 6, Francisco Guterres Lú-Olo, ba dala 14 iha munisípiu Dili, apoiante sira simu ho tebe-dai. Observasaun ne'ebé maka STL hetan iha kampu futeból Becora segunda ne'e, maske kandidatu seidauk to'o iha fatin, maibé militante sira nakonu ona iha kampu laran. Bainhira kandidatu to'o iha fatin kampaña, militante sira simu ho kultura Dili, tara tais no tebe-dai. Maske loron manas, maibé la hamate vontade militante no apoiante sira nafatin viva no dahur. Partisipante ne'ebé maka akompaña kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 6, Francisco Guterres Lú-Olo, iha kampaña, mak hanesan Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, Diretór Kampaña, José Manuel Nakfilak, Espoza Prezidente Repúblika, no mós militante no apoiante sira. Iha kampaña ne'e hetan seguransa husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste, observadór nasionál no internasionál ho CNE. Emerenciana Pinto, STL News.